Om Swastiastu. Pesan titiang Ipande Balaspana Wijaya, absen 11. Pesan titiang Kadek Arinda Mas Pratiwi, absen 22. Pesan titiang Melati, absen 26. Pesan titiang Pino, absen 10. Pesan titiang Frans, absen papat. Rahajeng sareng sami, Bu Erna, kén timpal-timpal, raga dini lakar ngedéngang video sangkepan basa Bali. Dados lagi. Ampura, ampura, tiang telat sareng ten waktu udah. Kenapa, kenapa? Dosa melinggih. Om Swastiastu, sami sareng sami semeng ring parikramane, matur suksma ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sampun prasida mangsua Balai Planning Ubud Banjar. Wénten prasida sané becik laksanayang. Tiang Mas Indra Baca, ngadégang lomba putri untuk para petinggih. Layanan punika lomba pusaka Bali untuk para murid kecil. Mangda ia sedaya luwih tresna miwah uning ring basa sendiri. Misalnya, pangramakan Darma Kersa. Rauh Ida Imade lukisan titiang nénten nunas tatakan. Mangda nénten kalayangan antuk krama sepuh, minakadi santapan miwah sembako. Tiang setuju mangda acara ten monoton. Mangkin iraga dados lomba anyar sané nyenengin. Kok bisa, pun nénten kalahin antuk wada wantah. Bendahara, wénten dana? Dana kas kirang langkung 5,5 juta. Yén pacang nglayanin sami punika, nénten cekap. Prasida kambil iuran sukarela utawi ngadégang stand dapur. Nggih, RTT siap, mitra budaya. Siap, siap, siap. Semua sampun aturang, Ida sané becik, Om Santi Santi. Om Santi Santi.